dingen siah-iahen. Sieteh makana i bas kita erkiniteken, i bas kita selaku pengikut Kristus, labo makana terjeng kita, "Ih, aku pengikut Kristus," ninta. Tapi arus nge situnjukken arah perbuatenta si betul-betul si tutus dingen kita pe nandangi temanta pe kita lebih inisiatif bage jadi untuk ngiahken gelah ras-ras kita muji Tuhan, janah si sampat-sampaten kita, janah mediati kita man temanta, gelah ras-ras kita pulung, janah i bas ogenta enda pe, ndai ibaca kami ndai jenda, maka kita perpulungen Tuhan i bas GBKP, la kita penuh kal i bas kita ngikuti kegiatan-kegiatan gereja. I bas kita ngikuti misalna PJJ, Moria, Mamre, ntah pe ibadah si debanna ku kegiatan si bagi ibadah Minggu saja pe langa kita full kal. Betul-betul kal kita ngerembakken dirinta ku Tuhan. Melala me kap penyebabna bagi si bas ogenta enda banci saja penyebabna ya kita merasa uga ya merasa asing, janah kita bage merasa la siakap nyaman lah, ntah mahangke kita, ntah usur sampe kita la reh dungna kita, ah, enggo me enggo, enggo lebih usur aku la reh, jadi enggo bage reh kisatna bage lah. Jadi bage la lit istilahna kerinduan bage bas dirinta nari, rajinlah aku ku perpulungen, ku gerejalah aku. Lanai lit bage niatta, janah kita makin lama jadina ya makin redup bage, makin tenggelam. Jadi jem kita peranta dituntut kita i bas ogen enda makana adi sieteh bage lit senina turangta i bas gereja, tah pe terlebih-lebih bas perpulungenta, siah-iahen kita. Tapi terlebih-lebih dirita sendiri. Dari dirita sendiri, ya, kita pe siyakinken banta bahwa kita pe, ya, lit min istilahna inisiatif lah untuk mengajak, untuk saling mengajak, untuk saling sisampat-sampaten, saling membantu, saling sirangkulen, nandangi temanta, siiahken ia, ya, pokokna sitopang ia, gelah uga makana ia pe meriah kakna, nyaman kakna, ras-ras kita ibadah bage la bas gereja saja, bas perpulungen, bas ibadah Mamre Moria, Saitun ke ras kerina segala jenis ibadah nyaman kapna jem peranta. Janah memang pengurus PJ memang berperan kal, tapi ula min sitekanken kal bahwa pengurus harus bagenda-bagenda, ntah dari diaken pertua si lit kepenna masing-masing. Ula kita, uga kin lah ningen, ula kita terpatokken, ya, e me tugas pertua, e me tugas diaken, kap-kapsa. Janah kita pe litlah kesadarenta sendiri bagelah adina labo makana arah pengurus saja, arah ntah serayan-serayan saja kal min ngiah-ngiahkenca bage kesanna kadang bage ngemis bage untuk gelah kita aktif bage. Jadi, ya, mari kita perpulungen, ya, dari kita sendirilah, siah-iahen kita, lit rasa pedulita man temanta, janah sirangkulen kita, sisampat-sampaten kita, tentu kita pasti ngerasa nyaman lah bersama bage ras-ras. Kita pasti ngerasa nyaman adina ras-ras kita siah-iahen, ras-ras kita perpulungen, ras-ras kita ibadah i bas kai pe. Tentu radu meriah siakap, janah radu, ya, jore ukurta bagelah i bas nembah Tuhan. Tentu Tuhan pe erdame-dame, erdame kita ras-ras daripada kita hanya memikirkan imanta sendiri. Padahal dengan kita mengasihi sesama pe, kita sebetulna enggo lebih dari cukup bagilah adina kita ngiahken temanta. Jadi mungkin banci ituriken kami bas penggejapen kami. Bujur, lanjutken dulu moderator. Ya, bujur man bandu kam tuan rumah si enggo nuriken penggejapenndu. I ja nindu ndai, kita harus saling merangkul, saling sisampat-sampaten, jangan hanya kita yang, apa ya, jangan hanya kita yang rajin ke gereja, ibadah, i bas PJJ-nta, entah pun Mamre man bandu kam Mamre kami, entah Moria man kita Moria, tapi saling mengiahken, saling kita mengiahken temanta si lenga bage rusur ku ikut perpulungenta. Jadi arah pendahinta e pe, arah kita mengiah-iahken e pe, ya, mbera-mbera dan kita topang dengan doa, mbera-mbera temanta si agak jarang ikut ndahiken perpulungen ras si debanna, ya, banci erkusur ukurna dan banci ras-ras kita lako ngikuti ibadah-ibadahta. Bujur man bandu kam tuan rumah i bas penggejapen si enggo iturikenndu. Jadi seh kita ku bas buku bimbingenta. Oh, sope kita ku buku bimbingenta, sope nari kita si ateta nambahi i bas bahan PJJ-nta berngi si sendah, ibereken kami kesempaten man banta kerina, siapa pe kita labo dalih. Sedikit ya. Oh, boleh, boleh, Kak, boleh. Ya. Enda enggo masuk bulang paguh kan? Ndai ma langa masuk, maka kami mintakan kam sebagai moderator. Sekarang bulang paguh udah masuk, mungkin bulang paguh bisa meneruskan moderator, man kam turangku kami, bulang paguh, banci kam meneruskan moderator enda, ntah tetap Nora Nande Cinta? Udah sepakat dari awal. Sudah. Maaf, maaf, maaf. Ya, lanjutkan, lanjutkan, Nora. Oke, siap, Kak. Man banta kerina perpulungen apai kita si nambahi ateta, adi la lit gelah silanjutken masuk kita ku bas buku bimbingenta. Apakah i bas diskusi saja kita ngerana kerina, ya? Oke. Jadi masuk kita ku bas buku bimbingenta. Buku bimbingenta PJJ-nta i bas berngi si sendah, temana emkap tutus dingen si iah-iahen. Enda ibuat i bas Heber 10 ayat 19 seh 25, enda ndai enggo iogeken tuan rumah. Jadi enda ndai enggo iogeken tuan rumah. Nah, jadi masuk kita ku bas diskusinta. Masuk kita ku bas diskusinta i bas berngi si sendah. I jenda idah kami diskusinta la lit, tapi aksi nina. Jenda banci iogeken kami. Enggo nge lit tim PRT bas sektorta? Adi lenga lit, bentuklah tim PRT bas sektorta. Adi enggo lit, tim PRT terus erdahin. Sidata perpulungenta si la aktif, sibahanlah waktu rutin guna perkunjungan rumah tangga nandangi perpulungenta si la aktif. Lakoken pe bas sektor ngiah-ngiahi temanta si lanai pernah ngikuti kegiatan gereja, telponi ia kenca dung PJJ enda. Enda aksi enggo iogeken kami. Jadi enda erpenungkunen kami man bandu kam pengurus. Uga nge enda sibahan bentukna. Ya, ini kan aksi, bukan pertanyaan. Jadi mungkin kita sharing ajalah tentang tema kita, tutus dingen si iah-iahen, uga kin penggejapenta tentang tema enda ras tentang nats Alkitab si ibacaken kita. Perban adi aksi enda kari arah sharing kita enda kari turah kai ateta si ban aksita. Adi langa kita sharing ma langa bot sieteh kai kita, perlu kai kin kita i bas tutus ras si iah-iahen e. Kai nge ateta si ban sharing kita lebe ya. Ya, oke, bujur pengurus. Jadi, ena me ia man banta kerina perpulungen Tuhan, enggo ndai ngerana sekretaris PJJ-nta nina, adi lenga kita ngerana tentang apa, tentang kai kin bahan perpulungenta i bas berngi si sendah, mungkin kita belum tahu aksi apa yang akan kita lakukan. Jadi mari kita buat bagin kerina situriken uga menurut kita penggejapenta i bas tutus dingen si iah-iahen enda. Jadi siapai pe kita la rendo bahan, ipersilaken kami. Ya, coba ise kita lebe, ise pe dalih. Apa kami tunjuk? Ya. Oke. Kalau kutunjuk yang di sebelahku boleh, Kak? Oke. Boleh, boleh. Ya. Man bandu kam Bapak Cinta, silakan. Ya, salom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi i bas aksinta, i bas berngi sendah kita ipindoken emkap kerna aksi. Nah, jadi jenda kami sitik sharing man banta, artina nuriken pengalaman kami ya. Nah, pengalaman kami labo pengalaman kami langsung. Jadi mungkin kita tandai denga bahwa mbarenda salah sada si pernah i bas kuliah mbarenda ia PKL lah ni i gereja GBKP Cengkareng, emkap Hana Beru Sembiring, LK Hana Beru Sembiring, ia mbarenda STT i Jogja nari. Nah, jadi enca ia sanga dung PKL, erjabu ia, si nukursa ka pe sekalak pendeta ka bage ia. Emkap Pendeta Wilson Tarigan Sibero. Nah, jadi ia pertama kal enca ia dung vikaris tempatken i Buluh Hawar. Nah, jadi ia tempatken Buluh Hawar i mbarenda pe, rusur ka kami telepon bage ia, gua perkembanganna bage. Jadi adi ia nuriken, pendeta enda nuriken makana semenjak ia Buluh Hawar ras gundari enggo pindah, ipindahken Moderamen ku Sukamakmur, maka mbarenda i sini idah kemajuan, kenyataan kemajuan selain bangunen-bangunen sini ibangunna, kebiasaan jemaat si i Buluh Hawar pe banyak perubahan bage ia. Artina, si pertama si jelas kal, adi hari Minggu mbarenda, adi i Buluh Hawar memang kin 100% warga GBKP, adi bas kuta e. Nah, jadi adi mbarenda hari Minggu pe kede buka, kede-kede buka nge kerina bage. Tapi semenjak pendeta enda i jah, setiap hari Minggu lanai lit kede buka adi langa dung kebaktian dung gereja bage. La lit nari buka, tutup kerina, sepi, adi mbarenda lang. Kam e pe menunjukkan sada sikap si perubahan bage ia. Nah, deba mbarenda adi kalak ku juma kin hari Minggu lebe, ku juma lebe nina. Tapi lanai na. E ka makana kuga kin, kai kin si lakoken pendeta enda, salah sada si lakokenna e mekap, ia benar-benar ndahi ku rumah-rumah bage ia. Dahina ku rumah-rumah jemaat e, adi lit si sakit dahina, bahkan kalak perpaula pe dahina ku inganna erpaula bage ia. Bage nina dahina, luangkenna waktu, ku juma, ras tandaina kerina jemaat i sini jah bage. Bage ia melakukan pendekatan, pendekatan dan pendekatan yang luar biasa sehingga jemaat i kadi, jemaat i Buluh Hawar enda pe merasa bahwa ada sentuhan bage ia, bahwa ada kebersamaan, ada yang peduli bage ia. Labo la lit permasalahan antara kalak e, ja lit nge permasalahan. Tapi dengan datangnya pendeta enda memberikan sentuhan langsung la hanya bas kebaktian Minggu, bas PA-PA, PJJ-PJJ, dia langsung dia reh ku rumah-rumah, reh ia ku juma pe reh, sempatkenna waktuna reh. Nah, dengan membangun kebersamaan, dengan memberikan perhatian ndai, bagem makana mulai bertumbuh, mulai bertumbuh adanya kebersamaan untuk bersama-sama memuliakan Tuhan, selain e ka pe memuliakan, selain e pe memuliakan pelayanan, e makana enca dung enggo bagenda e baru ibentukna tim-tim, oke. Tim perkunjungan, tim doa, ras tim si debagen, si de KKR. Jadi semua ikut ambil bagian. Sebabna adi sekalak enca ia labo terdahikenca. Bagem si nilakokenna, maka enda ndai terakhir ia ipindahken Moderamen ku GBKP Sukamakmur, reh kalak Perbuluh Hawar enda demo ku Moderamen bage. Mindo ngelah ula kal min ipindahken pendeta enda lebe nina. Sebabna kami benar-benar bertumbuh sekali i bas pelayanan pendeta enda ndai. Tapi Moderamen menyatakan tidak bisa. Jadi gundari tetap Pendeta Wilson ndai gundari ipindahken ku Sukamakmur. Erkiteken Sukamakmur ka pe, gereja si galang pe sangat menurun, lemah bage. Jadi itulah tips-tipsnya dilakukan pendeta ini, makana begitu bertumbuh sekali jemaat i Buluh Hawar. Jadi gundari ia enggo itempatken ka i GBKP Sukamakmur. Jadi artina iah-iahen enda ndai akap kami pe mungkin banci silakoken, mungkin kita i bas GBKP Cengkareng pe, i bas Litbang sange melaporkan tentang kehadiran keaktifan jemaat pe, memang hampir sering ras Moderamen, ya sekitar 3,5 atau 3,3 gia sange jumlah keaktifan warga GBKP Cengkareng sini mengikuti kebaktian ibadah. Jadi masih sangat jauh bage daripada 50% pe langa seh. Jadi enda menjadi tugas kita bersama, maka kuga siban beringin enda. Nah, aku pribadi situhuna memang sange sangat ingin sekali untuk i bas kep-kepen bage dibuatkan satu grup bage ya. Jadi nggelah lah hanya artina ada kedekatan bage, ibaratna dibagi kalak sini GBI gundari kan membentuk komsel-komsel bage ya, ada kecil-kecil lah, tapi kan ada perhatian kita bage ya. Saja idah kami ka pe bas kerina si senior-senior pe la ka lit bage, tah kami ka keri melebe ate kami ka, makana mundur ka kami ka, la ka surung ban kami bage ya. Nah, jadi mungkin enda me sitik sini kai gelarna, kai si harus dilakuken ndai, nggelahna banci jemaat merasakan, jemaat la ada diperhatikan, ras jemaat pe merasakan bertumbuh iman kita bersama-sama untuk memuliakan Tuhan. Sebab adi kita saja ngenca hanya bertumbuh, sementara teman-temanta lang, berarti labo e sini iajarken Tuhan Yesus i bas kita tek nandang Ia. Enda me sitik sebagai pembuka, moderator, bujur, sebelah buka kam. Iya, bujur. Jadi sebelum kita mengiah-iahkan, ya, dari diri kita sendiri juga yang harus melakukan memang apa kai si ngena ate Tuhan lebe. Ola kari kita mengiah-iahkan, tapi kita sendirinya pun bagi kene kai nina, kene raun kai nina si kaban jahe, kaban jahe nina, ia me dan lalap. Jadi kita pun sebelum mengiahkan, kita harus berbenah diri kita dulu. Apakah kita memang enggo si rajin ku gereja ndai? Enggo kita ngikuti ibadah-ibadah PJJ, PA-PA kerinana? E maka kita banci mengiah-iahken temanta si lenga rajin ku gereja, ntah pe ku perpulungen jabu-jabu, ntah pe PA-PA. Jadi kami pe enda me akap kami, adina memang kita ingin bertumbuh dan ingin bertumbuh bersama-sama dengan khususna kita sektor lebe, sektor Kolose, ya, ya ayolah, marilah kita benahin dulu diri kita, baru kita mengiahken teman-temanta kerinana, siapa pe labo ndobah. Gelahna arah pengiah-iahen kita e pe, temanta si enggo landai ingetna ku gereja, ntah ibadah kerinana, Ya, lit ukurna ersuruh. Ih, enggo kap aku rusur iah-iahken nandai si anu ah ma, mela bage. Jadi mungkin dengan rasa maluna pe i lebe ia maka ibu ikutina itu tidak masalah. Yang penting satu dua, satu dua gitu dulu, nanti kan akhirnya udah terbiasa. Piahna adi enggo la ikutina enggo merasa ada yang kurang dalam dirinya. Enda ndai enggo ituriken Bapak Cinta, bujur man bandu kam Bapak Cinta. Jadi ise nari kita nambahisa? Tunjuk kami aja ya, pengurus ya. Ya, gundari idah kami lit jenda senina kami. Senina kami Nande Yunike, man bandu kam Nande Yunike. Halo, Nande Yunike. Ya, halo, halo. Kalau menurut kam bagaimana ini, Nak? Bujur. Jenda pertanyaanna, enggo nge lit tim PRT bas sektorta? Adi lenga lit, bentuklah tim PRT bas sektorta. Adi enggo lit, tim PRT terus erdahin, si data perpulungenta si la aktif, si bahanlah waktu rutin guna perkunjungen rumah tangga nandangi perpulungenta si la aktif. Jadi i jenda kami selaku pengurus, kuakap adi untuk PRT bas sektorta enggo nge lit siban. Jadi lit nge siban enggo tim PRT, lit piga-piga kami je. Jadi adi perkunjungan rumah tangga ningen memang enggo pernah sidahi kami si la aktif. Tapi ya, bagendai memang ya kami pe memang perban kesibuken, sanga si pernah kang kami ngerana gelah radu-radu ka tiap apa, pengepkep, pertua, diaken, si ngepkep piga-piga si kepkepna bage, gelah ia pe ikut kang ras-ras sebagai untuk melihat siapa anggota-anggotanya yang tidak aktif. Jadi kami pe sanga si enggo pernah selaku pengurus, tapi enda perbahan la erdalan kang pindo kami gelah kerjasama sama apa, pertua diaken si ia ngepkep apa, anggota. Jadi ya, adi menurut aku sih, ya, marilah kita kerjasama gelah si la aktif enda pe, ya, bagi kata pertua ndai, ya, kita gelah ia pe ikut i bas dahi perpulungen ntah ku gereja bage. Jadi memang apapun dibilangin, ya, kalau kita datang, kalau kita pe enggo piga-piga kali, kalau dia memang tidak tersentuh hatinya, memang sulit juga, ya. Jadi semuanya memang datang dari hati, dari hati. Piga kali pe enggo sidahi, adi memang hatinya tidak tersentuh, memang susah gitu. Tapi kita tidak ini, ya, kami selaku pengurus, ya, kita tidak bosan-bosan, makanya ajak kami si apa, ketua diaken si ngepkep, ayolah. Adi memang kin perlu kami juga yang ini, sama-sama kita kujah. Jadi em enggo kin usahaken kami bagelah. Jadi bage bujur untuk nambahi sakari mungkin ya, sekjen ntah ketua ka. Bujur. Iya, bujur man bandu kam senina kami Nande Yunike. I ja nindu memang mengiah-iahken e la kita erleja-leja ya. Cuman kalau hatinya belum tersentuh, agak susah nindu ma bage. Tapi jangan karena hatinya belum tersentuh kita menyerah. Kita bawa dalam doa. Kita bawa terus dalam doa, khususna bagi man pertua diaken ras kam man kam kerina pengurus ya, tetap kita bawa dalam doa ya. Mudah-mudahan diubahkan Tuhan. Jadi gelah kita pun i bas sektorta, ya, adi banci la gia banci 100% kal sektor Kolose enda, paling tidak 95% ikut bergabung bas ibadah Minggu, ibadah PJJ ras ibadah PA-PA. Jadi bagi katanta ndai, ya, ula kita erbosan-bosan, ula kita erleja-leja. Ya, enda enggo sada si dilaki, sada si diberu. Gundari ku si dilaki ka kita, man bandu kam pertua emeritus. Uga ka tanggapenndu sitik, pertua emeritus? Ya, bujur banta kerina. Adi idah jenda i bas temanta, e me tutus dingen si iah-iahen. Jadi, tutus dingen si iah-iahen, aku, kami ras Nora nandang-nandangi Ciger ndube iiahken pengurus PJJ survei tempat. Untuk kita, e me kebaktian Padang tanggal 28 bulan 9 tahun 2023 enda. Iahkenna kami ras Nora. Mis kami ikut. Iahkenna kami survei tempat. Jadi i bas kami iahkenna tah pe iajakna kami survei tempat enda, e me ku sada ingan, melala je ingan si man pilihen. Lit piga-piga si man pilihen ingan, e me ingan tujunta pagi ras-ras je kerina. Jadi, ingan si man pilihen enda lit piga-piga si mejile. Mejile akap kami, e maka ituju kami ku je. Enggo leben kalak ku je. E maka dungna ipilih-pilih, ijumpai kami si pengelola, lit jah sekian nari, sekian tempat nari banci ipilihindu. Bage me ia. E maka enggo dat ingan. Enda kari pengurus PJJ neruskenca. Jadi, maksud kami i jenda nari ibukaken kami, i bas pengurus PJJ ndube mengajak kami, ngiahken kami survei tempat untuk kita kebaktian Padang. Enda bali ka nge ras kita kerina ngiah-ngiahken, ngiah-ngiahi man teman-temanta si jarang ikut. Jadi, sentabi kal ya. Ula maka ninta enda pengurus PJJ, ntah pe hanya pengurus PRT saja, ntah pe pertua diaken saja si jadi ngiah-ngiahi. La bage, tapi kita kerina. Tapi penggerakna PRT ras pertua diaken setempat. Bage, em si ngiah-ngiahisa. Tapi rikut pe ras kita kerina ngawan ni perpulungen ngiahken. Ngiahken man temanta e me si jarang reh ku menuju sada ingan. Menuju sada ingan. Menuju sada ingan enda e me ingan si man tujunta guna kita banci ndatken kemalemen ate. Jadi, i bas kita menuju sada ingan kemalemen ate enda, e me si enggo isikapken Dibata, si enggo isikapkenNa man banta. Jadi, menuju sada ingan enda, lit dalan. Lit dalan ku je. Lit dalan enda, kita, adena kita menuju sada, salah sada bancilah sikataken, adena kita menuju lit man jumpanta, lit man jumpanta balah sikataken, pemerintahen enda sikataken. Ntah pe umpamana ia wali kota, ntah pe bupati, ntah pe menteri-menteri, ntah kai bage, tentu lit je man jumpan maka banci kita jumpa ras ia. Lit je man jumpan maka banci jumpa ras ia. Tapi enda la lit penghalangna kita banci jumpa ras ingan kep si banci isikapken Dibata e me ingan si kemalemen ate. Em perlu siahken. Jadi, dalanna lit. Lit enggo isikapken Dibata dalan guna banci jumpa ras si enggo isikapken Dibata, e me ingan si isikapkenNa guna ingan si kemalemen ate. E makana ise pe kita labo dalih si iahken. Ise pe kita, ras-ras kita ngiah-ngiahi kerina. Ulih kami sekali nari, enda la tugas pengurus PJJ, la tugas pertua diaken ngenca, tapi kerina tugasta ras ngawan ni perpulungen. Ise pe kita banci ngiahkenca. Artina, i bas kita ngiahken ia e, lit piga-piga cara banci kita mengajak tapi mengiahken teman-temanta si jarang reh. Mungkin kari bas pengurus PJJ-nta carana ras caranta berbeda. Cara pengurus PJJ kari ngiahkenca, tah uga carana. Ntah uga ka cara pertua diaken ngiahken ia. Tah uga lit ka kari cara bas ngawan ni perpulungen e ngiahken perpulungen e si jarang-jarang reh. Bas kam pe lit kang carana, bas ngawan ni perpulungen e. Banci kari umpamana, mejuah-juah senina, tapi bage kami si dilaki lah ning, mejuah-juah senina. Uga sehat kam, uga beritandu, ras si deban-sidebanna. Ula maka kita langsung to the point, makana ku tujunta, engkai maka la kam reh kidahken perpulungen jabu-jabu. Kudah la kam reh kidahken ku kebaktin Minggu. Adi si bagenda silakoken mungkin ya, banci la teraloken kalak si jarang-jarang reh. Tapi e kap maka ni kami ndai, bas ngawan ni perpulungen e melala cara bas kam guna banci ngiah-ngiahken kalak si jarang reh. Bas kam pe melala, bas perpulungen e pe melala cara bas ia. Melala cara bas ia. Jadi, maka i bas kita mengajak, ntah pe ngiahken enda, bas kam pe melala carana. Melala carana. Bage cara mengajak tapi ngiahken teman-temanta si jarang reh. Mungkin kari lebih dekat kari kam ras si jarang reh e asa kami. Banci saja kari adi kami pertua diaken mengajaksa, ya, maka ia, dungna kari enggo kisa jumpa ras kami dengan cara bage. Makana iajuk kami, makana kam pe kerina ngawan ni perpulungen ras-raslah kita mengajak ngiahken alu tutus ngawan ni perpulungen si jarang reh ia. Jadi, enda me kuakap banci tambahenna, bagi enggo sikataken secara lebe ndai, bujur. Iya, bujur man bandu kam, Pertua Emeritus kami, i ja enggo kam mereken pengejapen. Jadi, enda labo kerina, labo hanya pertua diaken ras pengurus PJJ saja si mengiah-iahken, tapi enda tugasta kerina perpulungen. Nah, jadi sekali nari kataken kami bujur. Gundari man kita ka si arah si diberu. I jenda lit idah kami, man bandu kam diaken kami, diaken Jumiana. Halo, diaken. Halo, diaken. Ya, mungkin diaken sangana bas perdalanen kali. Jadi enda ipindoken kami man bandu kam, kakak kami, kakak Karo Kasih. Bagaimana menurut kakak, Kak? Baru masuk, nanti dulu ya, belum. Oke, oke, Kak. Oke, oke, oke. Boleh aku dulu? Oh, boleh, boleh, Kak. Silakan, Kak. Ya. Jadi, kami lebe ini dalam sharing-sharing kita ya, tentang tutus ras si iah-iahen. Jadi, kami pengurus PJJ, ketua Bapak Daus, bendahara Nande Nike, aku sekretaris, kami sudah hampir selesai tugas kami di pengurusan PJJ periode 2019-2024 atau 2020-2025. Adi la kusalah, pas periode enda labo kueteh kal, entah 20 ke 25, entah 19 ke 24. Tapi aku mau sharing begini. Katakanlah kami sudah berjalan 4 tahun menjadi pengurus PJJ. Terus terang, aku secara pribadi sebagai sekretaris PJJ Kolose hampir sempat tawar hati. Ya, aku hampir sempat tawar hati untuk ngiah-ngiahken kita kerina. Ya, sedih memang. Tapi itu pernah kurasakan karena bukan gimana ya, mungkin ntah kurang ya akap perpulungen e aku, ntah kurang ya akap perpulungen e kinerjaku, ntah aku nge enda la beluh engkai maka adi mari ningen, datang ya Kamis depan ningen. Sepertinya nggak gimana ya, kita lebih kurang ada, kita ada 34 KK PJJ Kolose. Rata-rata kita hadir 13 KK sampai 15 KK. Puji Tuhan, hari ini ada 18. Ya, hari ini ada 18 KK. Dan kami pernah men-share ke grup pelayan, sampai dengan bulan Mei masih ada yang nol, nggak pernah datang PJJ. Ya, aku selalu kucatat. Masih ada yang nggak datang PJJ. Jadi, sebenarnya aku di situ merasa gagal sebagai sekretarisndu kerinana perpulungen Tuhan. Aku merasa bahwa aku gagal sebagai sekretaris PJJ Kolose perban iahken kami kam kerina, pas iahken e pagina reh kam, ke Kamis depanna la reh kam. Jadi aku pernah merasa itulah, kita ini sharing ya. Adi salah kapndu aku salah, tapi tujuanku untuk kebaikan. Karena pada malam hari ini firman Tuhan yang kita baca, aku baca sitik ya. I bas Heber ndai, ayat 19, ayat 22, ayat 25 aku bacaken. Dage, erdandanken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Apa artinya ini? Karena kematian Tuhan Yesus Kristus, kita sudah layak. Kita sudah nggak susah masuk ke dalam kerajaan surga, nggak susah. Nggak perlu lagi membayar hutang dosa dengan cara menyembelih atau apapun itu, ya. Ini ingat, kita harus camkan. Karena kematian Tuhan kita Yesus Kristus di kayu salib, kita ini sudah enak. Ada Tuhan Yesus yang memegang kita untuk dibawanya kita ke dalam surga. Kita akan mati loh. Kerina kita akan mati. Dan semua agama mempercayai bahwa setelah kematian ada kehidupan yang kekal, yaitu surga atau neraka. Surga itu tempat yang enak, neraka itu tempat yang penuh dengan penderitaan. Semua agama mempercayai itu. Apakah kita lupa akan hal itu? Sehingga kita sibuk dengan pekerjaan kita, kita lupa untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Itu satu. Kemudian ayat 22, "Dage, sirembakkenlah dirinta." Ya, jangan lupa, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus. Labo alu ersungsung, alu tutus dingen kiniteken si tetap. Nina, caranya bagaimana ngerembakken diri ku Dibata? Ula kita la reh, ula kita la reh ku perpulungen bagi si ibahan piga-piga seninanta, tapi lebih asa si e si iah-iahen kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh me. Ya, hari Tuhan akan datang, akan datang ini. Kapan kita nggak tahu, mungkin bentar lagi, mungkin besok, mungkin lusa, mungkin 2 tahun lagi, berapa tahun lagi, tapi itu akan datang. Hari ini, Moderamen membuat tema tutus dingen si iah-iahen. Ini bukan kebetulan. Mungkin hasil dari survei atau hasil dari penelitian, masih banyak perpulungen GBKP enda la tutus reh ku perpulungen. La ia tutus. Ya, kadang-kadang kita berpikir begini, "Ah, ngapain ke gereja? Ngapain PJJ? Kan bisa di rumah aja." Ya. Betul nggak kita di rumah aja sudah benar belum? Kam yang tahu dan Tuhan yang tahu. Mana mungkin kita bisa dekat dengan Tuhan kalau kita tidak dekat dengan firman-Nya, kalau kita tidak dekat dengan perpulungennya. Dari mana kita tahu tentang Tuhan kalau kita enggak dekat dengan firman-Nya melalui Alkitab dan tidak dekat dengan perpulungen orang-orang yang di dalamnya? Ngapain aku perpulungen? Pertuanya aja kayak gitu, pengurus PJJ-nya pun kayak gitu, apalagi anggotanya. Saudara-saudaraku, senina ras turang, semua itu diizinkan Tuhan supaya kita saling menajamkan di situ. Mungkin idahndu aku la pas. Di situ kita harus introspeksi diri. Oh, nande Boyah la pas, aku ola bage. Di situ kita menggesek. Bukan, ya, perban nande Boyah pe sekretaris PJJ, lo tuhu pengelakona, e maka kai aku reh ku perpulungen bagah pengurusna, nindu. Siapa yang rugi? Hari Tuhan akan dekat. Reh me, itu tadi dituliskan di dalam Heber, dalam Ibrani. Wari Dibata e reh me, akan datang. Jadi, si iah-iahen, ya, pertua diaken sektorta. Aku yakin, pertua diaken pasti telepon, pertua diaken pasti WA. Kami pe sebagai pengurus PJJ, setiap hari Kamis ada info, mari hadir kita PJJ pada malam hari ini. La hadir enca dung PJJ ku WA, Minggu hadir, tapi Kamis depan sekali lagi kira-kira hadir nggak? Coba kita lihat. Hadir nggak? Jadi siapa yang rugi? Sebenarnya aku nggak rugi. Nggak rugi apa-apa karena pekerjaanku sudah kujalankan. Tetapi kan lebih baik kita bersama-sama. Bersama-sama. Jangan hari ini kita datang, besok nggak datang, lusa datang, kemudian nggak datang. Ya, kenapa? Aku sibuk. Semua sibuk. Aku aja yang nggak punya pekerjaan tetap sibuk. Nande Nike aja sibuk. Padahal dia la lit dahinna e pe sibuk. Laki, enggo pe emeritus sibuk. Kerina kita sibuk. Siban dahinta. Tapi kita lupa, ah, kalau PJJ itu gampang, Zoom ini. Zoom saja pe kita la reh, apakah tatap muka? Zoom aja tinggal mencet, clek, kita nggak bisa datang, apalagi tatap muka, tambah nggak bisa datangnya. Atau gimana? Tatap muka kita datang, gelah siban tatap muka seterusna. Kita kange, maaf aku ya perpulungen, mungkin sekarang aku agak kencang ini berbicara. Karena aku sudah mengalami 4 tahun, bahkan aku pernah bilang, setelah tahun 24 pergantian pengurus, saya tidak lagi ingin menjadi pengurus. Saya tidak mau menjadi sekretaris PJJ. Karena memang nggak berhasil, nggak bisa. Mungkin memang aku ini yang nggak pas. Jadi kalau aku nggak pas, mungkin nanti ada yang lebih pas. Di situ kam ergiah-giah, apakah nggak lebih baik aku tidak usah di situ? Kan mungkin itu pasti lebih baik tentunya. Seperti itu. Tapi kalau kam rasa aku pas, datang dong. Mari datang ning kami pengurus. Mari kita PJJ ning kami pengurus. Datang dong. Kalau kami, kam rasa nggak pas, silahkan diganti di periode ke depan. Atau kalau hari ini nanti setelah PJJ mengatakan Nande Boy la pas, la ia layak jadi sekretaris PJJ, saya siap untuk tidak melanjutkan menjadi sekretaris PJJ. Karena ini pekerjaan bukan pekerjaan main-main. Ya, ini bukan pekerjaan main-main. Ini kami berbicara sesuai teks. Kalau kami salah, minta maaf. Sesuai tema, terus dingen si iah-iahen. Kami juga sering berbicara dengan pertua diaken, "Ayo dong pertua, kepkepenndu nen min pertua, ise si la reh pertua, iahken min pertua." Ada jemaat kita itu nggak pernah datang kin PJJ, sekalinya datang sampai sekarang nggak datang lagi. Ini bagaimana? Dengan alasan nggak jelas. Ya, alasan nggak jelas. Awalnya alasan seperti ini. Kita sudah sikapi bahwa kita buat seperti ini. Itu pun nggak datang juga. Bagaimana? Sekali lagi, aku mau berbicara tentang sesuai dengan teks ini. Aku nggak ngelantur berbicara. Aku berbicara sesuai dengan teks. Kapan kita mau tutus, saudaraku semuanya? Kapan kita mau tutus? Ya, jangan nggak datang, ola kam la reh, nina. La kita reh. Siapa yang rugi? Memang masing-masing, tetapi namanya kami sebagai orang yang telah kam pilih kam lo, waktu kita, aku masih ingat nih, waktu kita pemilihan pengurus PJJ waktu itu di Puncak, di mana itu, waktu itu, saya juga nggak mau, tapi ketua kita, aku kalau nggak Iting Boy, nina, aku hanya mendengar suara Tuhan. Kalau kuikutkan suara hatiku, aku tidak mau. Tapi Tuhan bilang, "Jangan begitu." Karena ketua kita pun sampai tiga kali pendeta mengatakannya, baru dia mau jadi ketua. Waktu itu adi siinget denga e ya. Seperti itu. Tapi kalau nggak didukung, apakah semua pada waktu kita memilih pengurus PJJ, apakah kita berpikir, "Ise-ise je gelah ola aku"? Jangan dong. Aku juga nanti bisa ise-ise je gelah ola aku. Mau kita digitukan? Nggak mau kan? Jadi, ini kita yang hadir ini memang aku salah tempat berbicara. Kita yang hadir ini memang inilah orang-orang yang selalu datang. Orang-orang yang tidak selalu datang memang tidak hadir pada malam hari ini. Dari 34 KK, bayangkan, hanya rata-rata 13 kita yang hadir. Bagaimana ini? Bagaimana ini? Nah, dari situ apa yang mau kita buat? Terus kalau mereka setelah kita lakukan, mereka juga enggak, apa ya istilahnya ya, enggak datang, terus mau bagaimana? Ah, nanti pendeta lah. Apakah seperti firman Tuhan, ya udah balik kanan, gerak, ya udah terserah, apa begitu. Itu ada firmannya kan pendeta, kalau tidak mau menerima, tinggalkan. Ma bage lit firmanna di dalam Injil, ya, ada firmannya. Apakah begitu? Gitu. Karena aku ini merasa gimana ya? Aku merasa ini gimanalah perpulungen kami ini, gitu. Aku sudah cukup, maksudnya gini, dengan sekuat pikiranku, dengan sekuat apa yang bisa kulakukan, dengan sepenuhnya kutuangkan semua apa yang bisa kulakukan untuk Kolose ini, tapi sambutan kita biasa-biasa aja, nggak ada hal-hal yang gimana gitu ya. Dan kalau kami ada kesalahan, wih, pastinya itu udah bisa kita bayangkan. Janganlah ya, janganlah kita melihat sisi negatif, kesalahan. Ya, aku nggak tahu apakah kam kerina perpulungen melihat bahwa, "Yah, Nande Boyah setuhuna la pantas jadi sekretaris PJJ. Tapi gem yah, tik nari ma enggo keri," nindu misalna bas ukurndu. Ya, silahkan, terima kasih. Terima kasih. Ya, jadi kali ini, kalau apakah kita mau bikin perkunjungan, kita sudah punya ya tim PRT, tapi kenyataannya ya inilah kita yang hadir-hadir ini juga lah. Kita berbicara seperti ini pun mungkin aku salah tempat berbicara, tapi inilah kita. Ya, karena yang hadir ini kita ini nih, yang kelihatan di kotak-kotak ini, inilah kita yang selalu hadir. Di luar ini nggak hadir juga. Frans nggak pernah hadir. Dokter Martin nggak pernah hadir. Bapak Apriani nggak pernah hadir. Siapa lagi? Banyak kalau bisa kita ini kan satu persatu. Satu-satu di antara kita di sini hadirnya sesekali. Kadang hadir, kadang enggak, kadang hadir, kadang enggak. Seperti itu ya. Hanya diminta seminggu sekali di sini jumlah, nggak ke mana-mana, nggak keluar rumah. Hanya tinggal mencet handphone, cret gitu doang. Ya, bagaimana nanti kalau kita kata runggun, la banci nari mulai tahun 2024, kerina PJJ harus tatap muka, nina runggun. Piga kalak nari lah kari kita pulung. Siapa yang malu? Kita semua malu kepada Tuhan. Akhirnya, keselamatan yang Tuhan berikan kita tolak. "Maaf Tuhan, aku nggak menerima keselamatan daripada Engkau." Dengan bahasa tidak langsungnya, begitulah sikap kita. Ya, itulah sikap kita menolak. Kalau kita ditanya, "Ih, aku nggak menolak kok," ninta. Tapi mari nina Dibata, "Maaf ya Tuhan, aku sedang sibuk." Itulah kira-kira. "Maaf ya Tuhan," ninta. Mari nina Tuhan, "Maaf ya Tuhan, ntar lagi deh." Kira-kira seperti itu. Jadi, saat ini, tutus dingen si iah-iahen, bersambutlah. Bersambut. Ya, Bersambut kita, jangan bertepuk sebelah tangan. Kalau selalu bertepuk sebelah tangan, lama-lama kami nanti nggak mau memberikan tangan kami untuk begini. Kami pun dada-dadalah, balik kanan, gerak seperti itu. Pertua diaken pun nanti akan seperti itu. Bersambut, ya, pengurus PJJ, pertua diaken, anggota PJJ, sigejapken maka enda ini firman-Nya. Karena Tuhan Yesus Kristus telah mati untuk kita, kita ini nggak ada lagi sekatnya untuk bisa datang ke rumah Bapa di surga, untuk datang ke dalam kerajaan surga itu nggak ada lagi tabirnya, nggak ada lagi sekatnya, udah bisa langsung. Seperti itu. Tapi harus rembak, tutus ku Dibata, i bas Tuhan Yesus Kristus. Adi la kita rembak, adi la kita tutus, ise kin kam, la kap kam kutandai, nina Tuhan. Goodbye, gundaling, goodbye, my darling, nina Tuhan Yesus. Jadi, seperti itulah. Jadi, man banta perpulungen, sekali lagi, aku minta maaf man banta kerina kalau aku tadi terlalu saklek, ya, berbicara. Tetapi itulah, aku sempat tawar hati untuk bisa ngiah-ngiahken kam kerina. Kadang-kadang aku bilang, "Ah, sudahlah, emang apaan, bodo amat." Ya, kalau menjadi seorang pelayan, bodo amat ningku kan nggak baik kan tentunya. Tapi aku pernah sampai seperti itu hatiku. Seperti itu. Karena mari, mari ningen, mari. Ayo Fran hadir ya. Ayo Nande Apriani hadir ya. Ayo Bapak Kalista hadir ya. La reh-reh, lalap la reh-reh. Cemana coba? Ya, nggak bisa. Kayak mana kita mau ngajaknya lagi? Nggak tahu bagaimana ngajak. Hanya Zoom, hanya Zoom, tinggal mencet bicara, matekenndu pe kamerandu bagi enda piga-piga kita, matekenna kamerana, kap dalih. Begina. Bicara turiken sitik penggejapenndu, ngaloi nge ia, perban begikenna. Nggak ada kok yang marah kalau off cam, apa, kalau kita buka kamera, lebih bagus lagi. Tapi kalau nggak bisa off cam juga nggak apa-apa. Tapi setiap hari mau menjelang PJJ kita iah-iahin, nggak juga datang. Kecuali kita nggak diiah-iahin ya. Jadi seperti itu sitik ya, unek-unek kami, aku terutama, mungkin ketua ras bendahara ntah uga ka ukurna, tapi aku itulah sebagai sekretaris PJJ. Adi saklek, terlalu saklek akapndu, mohon maaf, adi la pas akapndu, pagi ganti sekretaris PJJ, aku sudah siap. Bujur moderator. Iya, bujur man bandu, sekretaris PJJ kami, enggo mbue kam ngerana. Jadi, Ah, turangku ini bisa aja. Oh, kam sekali, Bang. Ya, apai nari kita si nambahisa? Adi lanai lit, enda mungkin enggo banci si endesken ku pendetata, tapi sope si e man bandu kam host kami, putarkenndu lebe sada lagu pujinta. Kata ni Dibata e jadi senjata bas geluh enda. Lawanlah musuhta, la arah gegerta, ipemenangna. Tetap kal ukur kami, lalin kami nari, tukang si nampati. Ya, man bandu pendeta kami, waktu ras kesempatan. Iya, bujur Nora, si jadi moderator i bas PJJ-nta berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Kita si tergabung i bas PJJ sektor Kolose, sikataken bujur man Tuhan, banci kita pulung berngi enda, enda sada kesempaten si mehuli si bereken Tuhan man banta, terlebih berngi enda mulihi persingeti man banta, mulihi iingetken man banta, gelah ula kita bene i bas keselamaten si enggo sialoken e. Jadi, bujur man bandu tuan rumah, bujur man bandu kerina si enggo nuriken penggejapen, bage pe man bandu khususna pengurus PJJ, sekretaris PJJ, tek kami erkiteken keluarga nge kita enda, maka i jenda banci kita lanai bo ralang-alang ngerana e, sebab ateta pehuliken, ma bage arah ketutusen ndahiken memang ada rasa kesal, ada rasa latih, ada rasa capek. Tapi berngi enda, man banta si pulung enda, ipersingeti man banta. Jangan tinggalkan Tuhan. Carana uga, ula ersungsung, tutus. Bagi tutusna kita encari e, bagi tutusna kita erdahin. Kita yang hadir ini adalah tipe-tipe orang yang tutus akap kami. Adi la kita tutus, la kita ngasup nggeluh i tanah perlajangen enda, i tanah perantauan enda akap kami. Banci kita sukses, banci kita tetap ndalani kegeluhen dan perbeben geluh reh beratna mungkin. Tapi terkadang kita terlena dengan itu. Itu makanya malam ini diingatkan. Kata Dibata si ialoken kita berngi enda mpersingeti perpulungen. Perpulungen awal yang hidup dalam perantauan. Mereka berada di Asia Kecil, ya. Mereka tidak lagi berada di kampung halamannya, di Yerusalem, di tanah Palestina, di Yudea. Mereka sudah menyebar. Dan mereka mengalami, apa ya, pergumulan, mengalami siksaan, ancaman karena iman mereka. Itu makanya tadi kan katakenna, enggo lit piga-piga si nadingken perpulungen karena tawar hati. Kok ikut Tuhan begini ya? Kenapa ikut Tuhan ada pergumulan? Kok berat kali ya, setelah ikut Tuhan kok nyawa kami terancam ya? Pekerjaan kami terbengkalai ya? Itu makanya diingatkan bahwa kita ikut Tuhan itu bukan sekedar supaya kita beragama. Kita ngakui Kristus e labo sekedar gelah kita iakui warga negara Indonesia, gelah lit agamanta, sebab adi la eragama, la ialoken kita jadi warga negara Indonesia, la kita banci ncari, la kita banci kendahi-dahinta, gitu ya. Apalagi kalau pekerjaan kita sudah tingkat besar, gitu. Sebab bas kata penta sedekah sejauh enda akap kami Indonesia, nggak ada tempat bagi yang beragama. Tapi kita beragama nggak sekedar beragama. Tapi perlu pengakuan yang lebih mendalam. Lanai bo birokrasi kal kita erdibataken. Kentisi ia kami sangana batu. Lanai bo kita mberatsa guna ndahi Tuhan. Aturannya nggak terlalu ribut, nggak terlalu ribet ya. Nggak terlalu ribet, tapi mungkin di situlah kita jadi terlena gitu ya. Coba saja kalau Tuhan kita ini Tuhan perhitungan. La kam hadir sekali PJJ, urak kesahndu 1 jam. Ya. Mungkin enggo banci hitung-hitungan kita, kan begitu. Tapi kan Tuhan nggak mau kita mengikut Dia dalam ketakutan, gitu. Bayangken dulu kalak Yahudi paksa si dari 10 pedah Dibata diturunkan menjadi 633 aturan yang nggak boleh dilakukan. Bayangkan hidup dengan aturan seketat itu. Lalu Yesus datang. Dia tebus kita, Dia berikan dirinya. Yang Dia minta hati kita. Nah, di situ yang repotnya kan. Jadi kalau kita lihat bahan PJJ kita malam ini, diingatkan, dage erkiteken kematen Jesus. Ia enggo jadi perantaranta si nebusi kita. Memang konteks orang Israel, orang Yahudi mengerti banget nih. Karena dalam Bait Allah itu kan ada ruang Maha Kudus dan ruang kudus. Kalau bangsa Israel mau minta pengampunan dosa, itu sekali setahun loh. Hanya imam besar. Dan itu masuk ke ruang Maha Kudus sekali setahun. Itu pengampunan besar secara umum ya. Ingat sanga Zakaria, bapana Yohanes Pembaptis, sanga ia ertugas masuk ke ruang Maha Kudus, lalu malaikat mengatakan istrinya akan melahirkan seperti itu. Dan ada, kire-kire ada kain tebal yang menjadi penghambat, yang membatasi ruang kudus dan ruang Maha Kudus. Yang bisa masuk di ruang kudus itu laki-laki, perempuan nggak boleh. Jadi kalau itu orang asing. Masuk lagi satu ruangan, mungkin di teras, itu perempuan. Baru masuk ruangan lagi, itu laki-laki, gitu. Nah, ketika Yesus mati, kita lihat di Markus ya, kesaksian Markus mengatakan kenca Yesus ngatakenca makan derkuh Jesus, Markus 15 ayat sampai 3. Nah, paksa e pe merigat kire-kire rumah pertoton erbelah dua das nari ku teruh. Jadi kita lan lain atas nama Yesus Kristus. Itu makanya kita berdoa kan selalu dalam nama Yesus Kristus. Sebab Ia kap perantaranta, juru selamatta. Jadi lanai bo kita mesera guna ndahi Tuhan. Aturan nggak ada kan di kita yang berat, coba. Mau ke gereja kita nggak ada aturan untuk kita melakukan penyucian, gitu. Yang perlu hati, yang Tuhan minta hati, itu makanya sunat juga nggak ada di kita. Sunat itu hanya tinggal kesehatan. Yang Tuhan minta sunat hati. Nah, di situ yang beratnya sekarang. Karena enggo perate-ate kita kerina. Karena yang Tuhan minta hati kita, enggo perate-ate kita gitu ya. Tapi itulah kesaksian firman Tuhan. Jadi kita ikut Tuhan itu atas pengakuan lah. Atas kesadaran, kalau bukan Tuhan, nggak ada kekuatan. Itu yang perlu sekali. Itu makanya kan dikatakan kita itu selamat karena Yesus. Erkiteken si e ula tadingken Yesus, sebab Ia ulu gegehta. Uga caranta gelah kita la nadingken Yesus, sediakan waktu guna kita nembah Ia. Uga caranta nembah ngadap ngerembakken diri man Dibata, itu ayat 22 sampai 23. Alu tutus ate. Maksudta adi tutus ate ya, kita pe adi anakta ateta, kita ngeran aku anakta me ateta, begiken anakta alu tutus ate, gitu ya. Anakta bisa berhasil dalam sekolahnya juga erkiteken ketutusenna. Kita berhasil mampu berjuang dalam pekerjaan kita, itu pun karena ketutusan kita. Coba adi sung kita masuk, sung lang, adi sung kita buka, sung tutup, pasti nggak akan berhasil. Ketutusan. Tutus ate, kiniteken si tetap, alu pusuh si bersih dingen penggejapen ersalah nari. Jadi menghampiri Allah dengan tetap kesadaran bahwa aku sebenarnya nggak layak, Tuhan. Itu makanya di liturgi kita tetap ada pengakuan dosa. Itu makanya ada jemaat protes, "Kenapa sih sepertinya kita dikondisikan seperti orang bersalah terus sih? Kenapa kok sepertinya kita itu didoktrin bahwa kita orang bersalah terus, tiap minggu mengaku dosa?" Kita bukan didoktrin bahwa kita ini orang yang bersalah sekali, tapi kesadaran diri kita. Siapa kita ini? Terkadang pikiran kita yang nggak benar, terkadang perkataan kita yang nggak pas, terkadang perlakuan kita yang kurang ajar kepada Tuhan. Coba. Itu makanya tetap dengan kerendahan hati kita datang, "Tuhan, adi la kin Kam, Tuhan, la kungasup." Itu yang harus dibangun dari kita. Itu yang harus terus dipupuk dari kita. "Aku berhasil, Tuhan, erkiteken Kam." Sekarang ini kan kita perlu wanti-wanti ya, berkali-kali kami ingatkan, berwanti-wanti sekarang. Berita kebakaran itu sekarang terus marak gitu. Perlaku korsleting listrik bisa kebakaran. Kita bisa tetap sehat-sehat, mejuah-juah itu bukan karena kemampuan kita menjaga listrik kita aman, menjaga kita berada di jalurnya kalau naik mobil. Adi nen berita genduari enda, bas jalurta pe kita banci tendeng kal. Itu yang harus dibangun dari kita. Itu maka kita tutus. Tek kami, lit tujunndu maka tutus kam erdahin. Adi mulai kam la tutus bas dahinndu, mulai kam la setia bas dahinndu, pasti benar. Kita pun ada tujuan kita. Jadi malam ini bersyukur sekali kita diingatkan, gitu. Tuhan kita baik sekali ya. Tuhan kita itu sabar sekali karena Dia tidak bisa tidak mengasihi kita. Tapi ingat, seperti tadi nina Sekretaris PJJ enta, akan tiba saatnya. Penghakiman itu yang membuat kita kadang, "Ah, nantilah, nantilah," gitu. Jadi, penggejapen e yang perlu kita bangun. Tapi, seperti firman Tuhan katakan, ini kan kita lagi di zaman-zaman akhir ini. Lalu wari-wari pendungi e, kai si terjadi? Adi sinen bas 2 Timotius 3, lanai diatena Dibata, tapi kesenangan saja idaramina. Itu yang terjadi saat ini. Wari-wari pendungi kari, ingetlah, i bas wari-wari pendungi pagi mbue reh kiniseran, sanga si e pagi manusia nggeluh ngukurken dirina saja, merangap, meganjang ukur dingen nipu. La ibegikenna kata nande bapana, cikurak, la ia nggit ngataken bujur, dingen lanai diatena eragama. Itu udah dikesaksikan di firman Tuhan, tapi kita ula min bage gitu. Itu makanya perlu kita siah-iahen. Kami mengapresiasi kai si iturikenndu pengurus PJJ kami bas sektorta. Itu menunjukkan bagaimana, apa ya, keoptimalan yang dilakukan. Tapi memang baginta enggo sidahiken. Itu sangat menyenangkan kalau direspon. Tapi harapan kami malam ini kita ula masuk beligan, terpuk kalak si lanai diatena Dibata. Si enggo apatis, si enggo pesimis. Sekarang gereja bergumul sekali. Ditanya tadi sama sekretaris PJJ, "Adi enggo iahken la diatena. Teleponi la ia reh. Kegiatan kai pe la ia reh, uga nge. Bisa nggak dipecat jadi anggota jemaat?" Nggak bisa. Gereja nggak bisa memecat. Lalu apa? Satu runggun di klasis kita buatnya keputusan. Si la pernah hadir-hadir enggo tenahken, la alokenna tanggung apa hakna. Pelayanan bereken diakonia, la bereken bana. Gitu. Jadi gereja sekarang pada bagaimana ini nengok orang yang bener-bener cuek ini gitu. Cuman kami minta kita jangan cuek. Karena kita ini merasakan kasih Tuhan. Itu makanya mari siah-iahken. Payo nina pertua emeritusta, terkadang kami di posisi idah serayan mungkin la pas pengerana kami, kam ngawani perpulungen, banci. Pengalamenndu erdibataken e, banci turikenndu. Kam si sada-sada pendahin. Jadi datangnya bukan sebagai orang yang benar, lalu datang menghakimi orang yang nggak benar, enggak. Kita ngiah-ngiahi itu sebagai saudara. Kita ini kan saudara dalam Tuhan. Kita mau sekali ula kita bene, ula kita muas i teruh sampuren e. Jangan kita kehausan di tengah curahan hujan itu gitu ya. Janganlah menjadi orang yang kurang ajar bagi Tuhan. Kita juga nggak suka anak kita kurang ajar kan. Betapa marahnya kita kalau anak kita kurang ajar coba. Betapa marahnya kita kalau anak kita nggak pulang-pulang. Kujahlah anakku e, teleponi la angkatna. Pulang dia kita marah. Begitu juga posisi kita dengan Tuhan. Mari nakku nina Tuhan, la si diate. Kan kita nggak mau begitu. Jadi kami berharap malam ini kita yang hadir ini mari kita gejapken e. Dibata penalemen. Tapi ingat, godaan akan makin kuat. Makin banyak orang la erdiate nandangi agama. La begikenna kata Dibata. Sekarang ini menjadi perjuangan kita. Apakah kita ikut arus itu? Ia pe la tutus sukses ia bas dahinna. La pe ia ku gereja-gereja anakna berhasil kerina. Aku tutus kenca, usahaku gagal. Atau kita berjuang bahwa sekalipun aku mengalami kegagalan, tapi karena aku bersama Tuhan, Tuhan akan kuatkan. Sekarang orang semakin pragmatis. Ikut Tuhan apa yang kudapat? Ikut Tuhan apa yang kudapat? Kan begitu orang pragmatis. Berhasilkah aku? Sukseskah pekerjaanku? Mehulikah jabungku? Padahal ikut Tuhan itu, Tuhan udah katakan, "Mari, sipersan kayu persilangta." Itu makanya mari kita saling menghargai, saling mengingatkan. Kita mengiah-ngiahi bukan sebagai orang yang benar terhadap orang yang salah, tapi erkiteken kekeluarganta, perpulungen bas sektor Kolose sada jabu kita, sada keluarga. Kita datang dalam kehangatan kekerabatan. Kalau dia nggak erpenguai uga pendeta, siahken tetap, sitotoken. Tapi ula totoken, "Tuhan, enggo piga kali iahken kami, enggo ya Tuhan, buat saja kesahna Tuhan, enggo kapil akap kami." Ula bage totoken, ya. Tuhan, tetap bere gegeh kengasupen. Kesal pasti. Rap kal kita, ralo me tenah kita e, ralo min si iahken kita e. Tapi ini tantangan man banta serayan Tuhan, man bandu pengurus PJJ. Jangan tawar hati. Terima kasih untuk kejujuranndu. Tapi percayalah, la ialoi kai si iahkenndu, tapi Dibata idahna kai si lakokenndu. Dahiken dahinta, la ia erpengoe, biarlah Tuhan yang akan bekerja gitu ya. Jadi seoptimal mungkinlah. Ini pergumulan, itu makanya berat sekali GBKP menargetkan tahun ini jemaat menjadi pelaku aktif kehadiran 70%. Puji Tuhan, Buluh Hawar bisa optimal seperti itu. Jadi mari kita masing-masing wilayah, masing-masing tempat berbeda-beda. Ya, berbeda-beda. Mungkin karena di Jakarta ini apakah sudah terlalu berat persoalan kali ya? Terlalu apatiskah gitu? Atau terlalu terlena, kari pe banci nge, tik nari gitu ya. Karena kesibukan. Piga-piga si hubungi kami alasannya kesibukan. Tapi kalau ada, apa ate kami ngatakan, sesibuk apapun kalau kita menghambat man Tuhan, pasti siaturken waktunta gitu. Jadi, ini pergumulan kita perpulungen, ula kita sempat nadingken Tuhan, sebab keselamaten enggo bereken Tuhan gratis, tapi bukan murahan. Tuhan sudah memberikan darah, curahkenna kayu persilang. Meherga kal kita i lebe-lebe Tuhan. E maka mari saling mengingatkan kita ya, tetap kita berjuang, tetap kita belajar tutus, siah-iahen kita, kita si hadir e, sitotoken teman-temanta, kam, baik pertua diaken, pengurus PJJ, ras ngawani perpulungen yang kam punya ikatan ya, kedekatan personil yang kuat dengan teman-teman kita si langa hadir, marilah. Dengan bahasandu ya, bahasa sehari-harindu, marilah siah-iahi temanta e. Jadi ula timai kehadiran serayan kita pe ergiah-giah guna si. Gelah ula kari kita bene, hari Tuhan akan datang. Kapan itu kita tidak tahu. Mungkin nanti malam, mungkin besok. Tapi dalam hari-hari Tuhan ini kita sudah lihat bencana di mana-mana, kekeringan sekarang di mana-mana, suhu panas tinggi sekarang di mana-mana. Ya, maka perlu sijaga dirinta. Polusi udara Jakarta sekarang nomor 3 terburuk polusi udara di dunia. Ya, maka tetap pakai masker. Adi labo Tuhan bentengta, enggo mbatuk kita kerina, kami sangana mbatuk ras pilek, enggo sakit ispa kita e, gitu. Tapi banci denga kita erkesah, itu karena Tuhan. Em penggejapenta. Jadi malam ini luar biasa kita diingatkan perpulungen. Terima kasih hadir kita di PJJ kita. Kita diingatkan untuk tetap ngerembakken diri man Tuhan. Dan itu hanya bisa ketika kita menyadari dan merasakan. Kalau bukan Tuhan si mbentengi, si ngarak-ngarak kita, labo kita ngasup. Sebab geluh ras matenta Tuhan kap si empuna. Jadi titip pesan man banta ngawani perpulungen, adi lit teman-temanta si mungkin lenga mereken diri, mereken waktu ngerembakken diri man Tuhan, mungkin ada pergumulan. Atau mungkin ada kuasa lain yang menghambat gitu ya. Adi kam punya kedekatan secara personal yang hangat, tolong adakan pendekatanlah ya. Jadi, bagi ndai tuan rumah kataken, enda labo dahin serayan ngenca, pengurus PJJ kita ka. Kepate min kita ya, karena kita satu keluarga. Semoga Tuhan memampukan kita, semoga Tuhan menguatkan kita untuk kita belajar tutus. I bas ketutusenta e kita berbagi kepada teman-teman kita si langa reh. Rugi, teman, adi la kam reh ku Tuhan. Bage min ninta, sebab aku enggo kugejapken. Karena Tuhan berjanji, rezeki itu Tuhan akan berikan kapan saja gitu. Pada saat tidur pun Tuhan berikan bagi orang yang setia. Itu Tuhan janjikan. Bukan berarti lalu kita nggak kerja, kerja. Tapi atur waktu kita. E maka lit waktu pekesahken nina Tuhan. Tuhan 6 hari bekerja menciptakan, wari pepituken pekesahken. Tuhan rindu jumpa dengan kita. Jadi enda akap kami kata persinget man banta perpulungen, bujur i bas kehadirenta, minimal kita si hadir enda mulai tumbuhkan. Kembali ingatkan, soal alasan pasti mudahlah. Untuk tidak hadir itu pasti banyak godaan. Tapi mari kita berjuang untuk melawannya, karena kita mau tetap ngerembakken diri man Tuhan. Karena Tuhan sudah memberikan dirinya untuk kita. Ia ulu gegeh, ia ulu gegehta, ia ulu kegeluhenta. Enda akap kami tetap semangat pertua diaken, terutama mindo tolong pertua diaken kami minimal hubungindu kep-kepenndu. Adi lit memang perlu sitotoken banci hubungindu kami. Pertua diaken bukan problem solver. Pertua diaken bukan pemecah masalah. Pertua diaken bukan pembuat solusi, ya. Jadi pertua diaken bukan dia yang membereskan semua, enggak. Pertua diaken perpanjangan tangan, adi perlu lit si perlu ibenahi bersama-sama, maka runggun ras pendeta, runggun radu ras. Jadi jangan akapndu pertua diaken, "Kami pe labo lit kebeluhen kami kalau ada persoalannya." Pertua diaken bukan pemecah masalah, bukan pembuat solusi. Pertua diaken pengkepkep adalah teman arih, orang tua, adi lit persoalan banci radu ras kita bergandengan tangan. Sebab lit perpulungen enda la atena kami reh pe. Bage, adi reh pendeta kami la rumah gitu. Ada beberapa sektor begitu. Adi pendeta reh ku rumah, kami labo rumah, lawes la teh kami. Gua nge akapna kami sebagai pendeta, tapi adi kam si reh alo-alona kam. Tapi kalau ada pergumulan yang perlu kita doakan, mari bersama-sama. E maka mari radu ras kita. Malam ini Tuhan ingatkan, Tuhan sayang kita. E maka ingatkenna, "Keleng kal ateku kam, nakku. Marilah rembakken diri man bangku. Sebab kam aku kap si empuna." Tapi ingat, godaan dunia ini luar biasa. Mari kita berjuang bersama-sama mengalahkan godaan dunia ini. Hari Tuhan makin dekat. Semoga kita menjadi orang-orang yang selamat, yang diangkat Tuhan bersama-sama dengan Tuhan. Enda si banci pesan kami, Dibata si masu-masu kita. Bujur, endesken kami mulihi man bandu moderator kami. Ya, bujur man bandu pendeta si enggo memberikan renungan firman Tuhan man PJJ Kolose. Gundari sope seh kita ku bas persembahan, seh kita ku bas berita-berita, mungkin masih ada yang perlu kita doakan gelah banci icatatken pendetanta. Masih ada yang mau ditambahkan di dalam doa syafaat? Ya, mungkin lanai lit pendeta, jadi gundari seh kita ku bas persembahan man bandu kam host kami, sada pujin man banta kerina. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkah kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Akenndu, o Tuhanku, Berekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Ia, gundari seh kita ku doa syafaat, man bandu kam pendetaken kami waktu ras kesempaten. Bapak Felix lebe, ya. Kenca Bapak Felix, maka kami memang bage pengurus, ya. Oh iya, Bapak Felix ndai untuk notoken pendeta ras keluarga Asrayan. Ya. Ya, bujur. Jadi sentabi kami erkite-kiteken rempet mate lampu. Nah, tapi enda labo ngurangi keriahen ukurta, ya. Nah, mari sini ras turang ras kita ertoto. Ertoto kita. Kataken kami, bujur man bandu Tuhan, i bas lias ras perkuatenNdu Bapa, si enggo tetap ngarak-ngarak dingen nemani kami i bas berngi si enda. Ya Bapa, kuga pe sada kami, kuga pe banci iumputi kami, perpulungen jabu kami i bas berngi si enda Bapa. Nah, i bas berngi enda Bapa, jadi urutan kami, emkap, nah, banci kami tutus dingen siah-iahen Bapa. Enda pengarapen kami bandu Tuhan. Tapi si enda kerina Bapa, Kam dage tetap si jadi ulu kegeluhen kami Bapa, gelah alu bage Tuhan, kami pe tetap rangkasupna, ras kami pe tetap banci tutus dingen siah-iahen nandangi senina-senina turang kami. Maka Bapa, kataNdu i bas berngi si enda pe, Kam dage si papankenca bas ukur kami, kalak pribadi lepas pribadi. Gelah kataNdu enda pe Tuhan, banci pakeken kami janah labo hanya ibegiken kami, tapi banci pakeken kami guna kami. Bujur Bapa. Bapa i Surga, ertoto kami, bas berngi si enda Bapa, secara khusus emkap nandangi pendeta kami, emkap Pendeta Sinja Beru Tarigan. Tuhan, Kam dage tetap si masu-masu pendeta kami enda, ras Kam pe tetap si masu-masu bas kerina pelayanenna Bapa. Gelah alu bage Tuhan, pendeta kami enda pe tetap reh ngasupna guna ndahiken dahin si enggo ampeken man bana. Ras pasu-pasuNdu ka tetap tole anak-anak si lit bas tengah jabu Bapa. Kam si masu-masu bas kembangna, bagi ka pe bas persekolahenna Tuhan. Gelah alu bage Tuhan, ijapken pendeta kami enda. Ia ras perkuatenNdu si tetap ngarak-ngarak. Bujur Bapa, iendesken kami keluarga pendeta kami enda ku bas tangan-Mu. Bapa kami Surga, enda pe toto kami nandangi serayan kami emkap pertua diaken kami bas enam sektor. Enda pe Bapa, Kam dage tetap si masu-masu pertua diaken kami enda bas enam sektor enda. Gelah alu bage Tuhan, pertua diaken kami enda pe ras ikutken tua emeritus diaken emeritus kami. Gelah tetap Bapa, reh ngasupna ndahiken dahin si enggo ampeken man bana. Ras pasu-pasuNdu ka tetap tole keluarga Nora ras Naras pe ras keluarga Bapa. Ikutken ras anak-anak pe kerina Bapa. Kam tetap si masu-masu. Gelah alu bage Tuhan, nandangi pertua diaken kami, pertua emeritus kami ras diaken emeritus kami pe Bapa. Tetap reh ngasupna ras tetap termulia gelarNdu. Secara khusus pe Bapa, ertoto kami nandangi pertua diaken kami si lit bas sektor Kolose, rikutken ras emeritus kami. Enda pe Bapa, Kam tetap si masu-masu nandangi pertua diaken kami si lit bas sektor Kolose enda Bapa. Gelah alu bage Tuhan, pertua diaken kami enda si lit bas sektor pe tetap reh gia-giana ras tetap ngasupna guna ndahiken pelayanan si enggo iampeken man bana. Ras pertua diaken kami enda pe tetap ergiah-giah ras guna banci ka pe nginget-ngingetken nandangi si ikutkenna Bapa. Ikutken Nora, Naras, GKP, sekali. Jadi Tuhan, Kam tetap masu-masu. Gelah Nora, Naras enda pe Bapa, tetap beriken dukungen nandangi pertua diaken kami. Tetap sada ari ia Bapa, sepengodak sepengole, setengah jabuna. Pasu-pasuNdu kira pendahina, pasu-pasuNdu ka pe tetap keluargana Bapa. Untuk pe kami Tuhan, nandangi, ya Bapa, sektor kami enda, nandangi orang tua kami si enggo saitun enda pe Tuhan. La kami lupa nentukensa Bapa, nandangi orang tua kami, terus saitun kami si lit bas sektor Kolose enda Bapa. Kam dage tetap si mbereken ukur keriahen, Tetap sehat-sehatna Bapa. Lah orang tua kami enda, tapi sehat kami enda. Banci ka pe jadi usin kami Bapa, kami anak-anak. Ras bas umur lansia pe Tuhan. Orang tua kami enda pe tetap makin sehat, sentabi metua. Bujur Tuhan, janah bas berngi enda pe Bapa, kami si pulung bas virtual Zoom enda, Kam tetap si masu-masu kami kerina Bapa, keluarga kami, pendahin kami ras kerinana Bapa, tindasen kami tetap ku bas tanNdu saja. Berikutken Bapa, baik ke perbeben si alamin kami Bapa, enda kerinana, tetap enda sertai Bapa. Tek kami Tuhan, Kam la pernah nadingken anakNdu bas Bapa. Tek kami Bapa, Kam Tuhan kami si lias, Kam Tuhan kami tetap si jadi. Bujur Bapa, bujur Tuhan, enda me toto dingen pengarapen kami man baNdu. Seh reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Bapa kami si ni Surga, imputi kami pertoton syafaat kami, Tuhan. Enggo ipepulung kami persembahan pengataken bujur kami bas kami ngelakoken PJJ berngi enda. Tuhan, aloken persembahan si enggo pepulung kami. Janah tuhu-tuhu enda sentudu ras peraten. Ajari gerejaNdu subuk secara sektor bage pe runggun, menata kelola ras layanken persembahan enda, gelah tuhu-tuhu termulia gelarNdu. Janah Tuhan tek kami, pasu-pasu Tuhan tetap malar bas geluh kami, ajari kami, gelah tuhu-tuhu erpalasken kuasa keleng ateNdu, ipakeken kami pemereNdu e, pasu-pasuNdu e, i bas kegeluhen kami. Ajari kami jadi pancur keleng ateNdu. Bujur Tuhan. Ertoto kami kerna kekelengenNdu Tuhan, si jadi tuan rumah i bas kami ngelakoken PJJ berngi enda, e me keluarga Bapak Arka Keloko, Tuhan si masu-masu keluarga enda, si mereken kesah kiniserdahan i tengah jabu, Tuhan si mereken kejuah-juahan, kesehatan, kemalemen ate, rejeki si simpar Tuhan. Tuhan si masu-masu usaha ras pendahin, bage pe anak tengah jabu, i bas tumbuh kembangna Tuhan si masu-masu. Malem kal ate keluarga enda erdibataken Kam, janah tuhu-tuhu Bapa aturkenna waktuna guna tetap ngerembakken diri man baNdu. Bujur Tuhan. Malar pasu-pasu Tuhan i tengah-tengah jabu keluarga Bapa Arka Keloko, janah pasu-pasu Tuhan e pe ipepalerna bas kegeluhenna. Terpuji termulia gelar Tuhan. Ertoto pe kami kerna moderator kami, Nora kami, Nora Nande Cinta, bage pe si nampati kami bas rende nge-share lagu, Bapa Juan Pandia, Tuhan si masu-masu. Meriah ukurna ngelai Tuhan i bas PJJ berngi enda, terpuji termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu Tuhan, keleng ate, kemalemen ate, tetap ngarak-ngarak kekelengen kami enda. Bapa, ertoto kami kerna PJJ kami 2 minggu yang akan datang, erkiteken minggu si reh enda dalam rangka Hari Kemerdekaan RI, la lit PJJ ras PA-PA bas sektor kami. Tuhan si masu-masu, si jadi tuan rumah e me keluarga Karo Juan Pandia, janah pembimbing kemahenNdu pertua kami, Pertua Bapa Cinta Sembiring. Tuhan si masu-masu, tuhu-tuhu alu dem keriahen ukur ersikap anakNdu enda Tuhan, subuk si jadi tuan rumah bage pe pembimbing. Gelah PJJ kami 2 minggu yang akan datang pe erdalan alu mehuli. Tuhan, ajari kami si pulung enda, gelah tuhu-tuhu arah gegeh Tuhan, arah kepentaren si ibereken Tuhan. Aturken kami waktu kami, Tuhan. Tuhan, sekawal kami, si masu-masu geluh kami. Ajari kami ngaturken waktu, semaka tuhu-tuhu ada komitmen kami. Tiap Kamis malam, kami pulung, pemuliaken Tuhan, ngerembakken diri man Tuhan, radu ras ngawani perpulungen bas sektor kami, sada keluarga i bas Tuhan, orati kami kataNdu. Semaka Tuhan, dari 34 keluarga yang ada di sektor Kolose, kerina kami muat bagin, la kal ate kami bene, Tuhan. La kal ate kami teman-teman kami pe bene. E maka ajari kami si hiahen, Tuhan, sebab gejapken kami uga belinna keleng ate Tuhan. Enggo berekenNdu keselamaten man kami, Tuhan. Ajari kami gelah ijaga kami keselamaten e, alu tetap aturken kami waktu kami ngerembakken diri man baNdu, radu ras ngawani perpulungenNdu. Reh teremna kami pulung i bas PJJ kami, kami si reh, Tuhan. Ertoto kami kerna pengurus PJJ kami, bujur Bapa. Idah kami uga ketutusen pengurus PJJ kami. Idah kami asa ngasup ras gegeh pengurus PJJ kami enggo cidahkenna, Tuhan. Uga ia ngelai, Tuhan. Pasu-pasu pengurus PJJ kami, Tuhan. Bereken kesehatan, bereken kejuah-juahen, bereken gegeh kinigenggengen. Gelah tetap, Tuhan, pengurus PJJ kami, elaina Kam alu tetap ngerembakken diri man baNdu. Sehat-sehat, mejuah-juah pengurus PJJ kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna ngawani perpulungen. Ngawan perpulungenNdu bas sektor kami, sektor Kolose, si langa aktif, Tuhan. La teh kami kai penyebabna, Tuhan. E maka mari Kam si ngasup pekusur ukur, Tuhan. Ajari kami kai si harus lakoken kami. Pasu-pasu pertua diaken pengkepkep, pasu-pasu kami kerina si hadir enda, gelah kami kejapken kami, kami pe pakeken Tuhan guna radu ras kami siah-iahen. Gelah ula kami bene, Tuhan, i tengah tantangen doni enda. Sebab wari pendungi e enggo terjadi saat-saat ini. Kedatangan Tuhan kembali akan datang di waktu-waktu yang kami tidak tahu. Bagian kami, uga kami ersikap katawari pe. Jaga kawali teman-teman kami si la hadir berngi enda, tetap berekenNdu kejuah-juahen kesehaten, janah Tuhan si ngasup peturah ukur, semaka igejapken teman-teman kami, kekelengen kami si langa muat bagin, aturkenna waktuna Bapa, rah teremna kami pulung, kami si reh. Bujur Bapa si ni Surga. Ertoto kami kerna kekelengen kami i bas pemulihen, Tuhan, kerna pertua emeritus kami, Laki Aldi Ginting, bage pe naras kami, naras Bapa Rifael Ginting, Karo Reski, orang tua Bunga Sari, ras anak kami Pirlo Ginting. Tuhan si masu-masu, Tuhan si ngkawali. Tetap ada semangat, kinigenggingen, gerembaken man Tuhan. Igejapken kekelengen kami enda, bage pe anak kami Pirlo Ginting i bas pemulihen kesehatenna, Dibata sekawalna. Bujur Tuhan, meriah ukur kami banci kami pulung ras kemahenNdu, pertua emeritus kami, Laki Aldi Ginting. Semangat pertua emeritus enda, tuhu-tuhu mereken gegeh kemalemen ate man kami, semaka kami pe tetap erlajar semangat, tetap muji memuliaken gelarNdu. Ertoto kami kerna ngawani perpulungenNdu bas sektor Kolose si berulang tahun antara tanggal 3 sampai 10 Agustus, Tuhan. Tanggal 4 Agustus, ulang tahun Nande Meli Sinulingga, 5 Agustus, ulang tahun Bapa Kalista Tarigan, 6 Agustus, ulang tahun Bolang Kasih, 8 Agustus, ulang tahun Nande Juan Pandia. Tuhan si masu-masu, bertambah-tambah usia, bertambah-tambah kemalemen ate, bertambah-tambah kiniteken kesetiaan man Tuhan. Sehat-sehat, mejuah-juah i bas pengarak-ngarak Tuhan. Bujur Tuhan, pasu-pasu masyarakat sekitar i ja kami tading, pasu-pasu bangsa ras negara kami. Tuhan si ngkawali, si ngarak-ngarak. Perbeben lit i tengah-tengah kegeluhen kami, i tengah-tengah bangsa kami, i tengah doni enda. Tuhan si masu-masu pemimpin-pemimpin negara, terutama pemerintahan i Indonesia. Semaka tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Tisik nari Tuhan sirang kami bas PJJ enda, tapi Tuhan tetap sekawal kami. Berikan kami hati yang taat dan setia, Tuhan. Ajari kami gelah tetap ngerembakken diri man baNdu. Enda pertoton kami, Tuhan. Berngi enda enggo jadi bagin kami guna istirahat, bas pengkawali Tuhan badah pertunduh kami, menak kami wari pepagi alu daging bugis mata terang ukur sapa. Bujur Bapa, enggo kami ngelakoken PJJ berngi enda. Pasu-pasu Tuhan maler bas geluh kami. Tuhan si penggegehi pengasup kami menjadi anak-anakNdu si tutus, setia, dan taat pada Tuhan. Alemindu salah dosa kami, Bapa, enda me pertoton kami, reh me kami ku Kam, endesken kami pertoton enda, janah Tuhan sekawal kami. Reh kami ku Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh, si enggo ngajari kami pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.